Subra Jisu Kristo ning bai jotono haini hai lapsogo chini kaitini kok sering mani jagao pai jeng ini kaitini kok haini hai mui to khai sering lai pione be je nai tong nai takubuku Kristo takubuku roknani khapangni hamjak ma te chebaya pharo ini jeng wansuk layana khlai thai bai khlai thai hnei khlai mani bai hazagi khlai mani bu pherlai mani no ge boni romance ni kabang borok no mane bul buji mani phan tongo hani bagino jeng srai srai inglayan tini ge romance room chapter 7 verse 1 nichimi 6 jora kisa kolok phana ang porisi ke phadi porelayan takuro ang sana nai mano norok sawiman sukko tamni hinke norok beba gano kerongni kok sawiman bayo Khatung tongsak simise kerongni kok maknawo romdi khoroksa bwrwi kaijak ni kok kerong rwksawi bwsai thwia sak bo bwsai bai khajagwi ma tongo tumung no bwsai thwike bono bwsai bai khawi tonmani a kerongni yakni yoknai hake abo bai no bwsai Khatung tongtutui bo tei khoroksa borok bai tongke bo buitali hunjaknai tamoke bwsai thwike le bo apru a kerongni yakni yoknai hake tei khoroksa jela naphano bo buitali hunjakliya ani takurok norok bo abo haino norok thwiwi kerong bai kaklaikha tamni hunke Kristoni bwsago norok bo khopjago tabuk norok kwthwini mwthangwi tisajaknai a borokni wngkha jengno kaitoni samungno phnangna bagwi bo mwthangwi tisajakha jeng sakni muchungtwi tongwi phaifru kerong tongma bai sungsok khlaina muchungma rok chini bisingo tongo hake jeng samung khlaimani abo thwinani lama se tano haifano tabuk jeng kerokni yakni yokjak tamni hinke salsa jeng khawi tongjakmani tabuk jeng thwiwi abo bai kaklaikha jeng tabuk kaitoni samung khlaimani abo suijak kerongno rakhokmani a lama kwcham ya abo pholani lama kwtal se aylam porimani bisingtwi kaito jengno kwtal ke hamari khlaitong ge hai hai jeng o oronirok porimani wono nirok teisa porinai di kaha ke aste aste ke ge aro kerong bai kerong jeng kerong bai khajak ge oro apostle Paul obono kaha ke srai srai ke jengno bujokno ni naikha boni je kai Kristono manei tongnai rok no kwbangma obono kerong bai khairokmani kokrokno kwbangma borok bul buchiu hani bagino tini phadi jeng bono tui no chini wansok lainai ge wansok jaknai kok hingke obono khlai thai hnei khlaima bai je samungno khlai thai hnei khlaima bai hajagwi khlaimani bo pher ge bono no kerong wngkha jeng age ke kerong bai khaja kerong ke muchung ma khainai amo khlai thai nei jeng ma khlai phiaba tabok hingke jeng hajagwi se kaitoni samungno jeng khlai tomoni male jeng tabok kaitoni bwsa bo jengno boni thwi bai bo hajakmani jengno phunukha kalbari cross o thwi age ke omo khaya ke jeng tmanai bus thungjaknai omo hai khlaiya ke bus thungjaknai ba satokjaknai ba punishment rojaknai obakhai phiaba tabok hingke bo ani bagwi thwikha ano hamjakha angbo bono hajakha hajagwi si ang khlainai o kok pherlai haideba ge bono chung wasok ani kwbangma bono bul buchiwo kwbangma borok kerong bai hajakmani o kok rokno bujimaya ke tabo oboni bisingtwi no chung saimano kubui Kristono manmani yagulo
उ borok बाहायके बाहायके जों tongthai ba बाहायके जों जोंनि tongkusungo tongthai गोबो kaitono malaha गोबो kristono malaha ke गोबांमा खृष्टाननो खृष्टनो मानमानि यागुलाबो borok khlaithai hini khlaimabai khatungui hazagui khlaimani no borok tamanai aron bising tamanai struggle ungo yakeba srai ingya ungo geseng srai ke bujitai Romni chapter 6 chapter 6 by chapter 7 Paul oro tamanai bo o kokno phurungnani bagai bo bujoknani bagai omake kaisa tamanai sul howi samani jenglu tabok oro saka जों age kerongni bhoi tabok जों kerongni thwi kerong ageni bwsai kerong tabok ageni bwsai bai जों kakha mane no ageni bwsai ba ageni bwsaini thani जों gothoi wngkha nisau tabok जों ketal borokni bhoi a ketal borok wngkha Kristo geseng bonono bujinani tabok chapter 6 sawo aro जोंनो omaike sawo जों sumsokni seleng Leo chapter 6 porini kenubnai haini sawo chapter 6 जों sumsokni seleng tongmani phiaba जों tabo gahamni se seleng wngkha age ke sumsokni seleng tongmani tabo ke gahamni seleng mane जों oro bujiwo जों nokphang slaijaka age जोंनो sumsok जोंनि nokphang mane soitan chini nokphang taboke gahamse chini nokphang mane Kristo chini nokphang ge chapter 7 ke tamasa arko haini saw जों age kerong ni bhoi tongmani tabok जों Kristo bai kaijak phikha mane Kristo bai kaijakha age ke buini bhoi kerong ni bhoi tongmani tabok Kristo ni bhoi जों Kristo bai kaijakha ge o kokno जोंनो बुजिरनायनि बागैनो apostle Paul boro u mo haike sului sahomani ge जों bono bujilaino manena chapter 6 onke ang tepro samahai nokphang slaijak mani kok ge chapter 7 onke ortoma halok bolai mani kok hajak mani yakaba kaham bai halok bolai mani kok ge phadi जों सोलोंलायानो obono sikhagino जों subrai Jisu Kristono jini bwsai Kristonka जोंखा motha Kristan rongkha motha Kristonka mane Kristan rokni bwsai ge bhoi bwsai no tulona khaisao tomanle bono bujinani bagi ge tabo जों bhoi wngkhaba bwsai no bahaike जों seba khlaithai jini Jisu Kristo no जों bahaike ketal bwkhabai ketal phola जों rojakha ketal phola mankha obobai जों bono bahaike mothai bono जों sinai nango ge verse 2 go sawo haini hayang poripine verse 2 go or haini sawo romdi khoroksa bwrui kaijak ni kok kerong ruksawi bwsai thwiya sakbo bwsai bai khajagui ma tongo tumungno bwsai thwike bono bwsai bai khawi tongmani a kerongni yakni yoknai getabo जों pilas kangtoma pilas chini agini bwsai sababu kerong mane ain law kerong ge u kerong toma kerong wngkha bible saw perfect mane kisapana herfer krui ekdom kaha perfect soy phiaba bo belai kena demand khlainai mane bo kahaba rongdi bo kahaba bo haini kahanai boni kisapan kosong kriba bo omohaina nai mane demand kabang ge omohai khlaidi omohai ingdi
अमहाय गे जों बर' मोननै सुपारफ्राय गैया जोंनो खालायदि होननाय हिसाबै फैयाबा जेरै फाग्रै मनो खालायबोनि दाबो रन्दी kerong माने kerong टाबा काइटर बाय दंमोन इनके kerong नि मते काइटर बाक्सा में नंगना देन काइटर बाक्सा रे मा काइटर हाय कथा दे मा या जे kerong अबनो न साव ते kerong टमासा जों kerong kerong नि जों बोहै माने kerong बाय खाजाक तेफ्रोम जों परिखा जों kerong बाय खाजाक बनि थुयासाक जों बनि बबाय खाजाक अमन kerong tabung nung bai bui bai kajak la hangke nung boni buhi ing tong la hai bla nung boni buhi ing tong la hangke nung boni mutuk tisi ma tong sinai om hai getabo ko warong di busai pana thwikha hangke buhi pana thwikha bo fring kha hai pana tabo oro kok hangke u kerong tisi thwimeya kerong tisi thwiya za kerong u ain tisi thwiplaya mol brum brum si tong nai getabok nung u problem bahai ke solve kene ema ngai bayolo sawo kerong thwiyaba kerong le mol brum brum si tong nai ba tabo kerong ni jaga जों thwikha ni apostle paul sa tabok जों thwikha ke tabok bhi ke thwino busai mungsa sai khaidi in khairoma lebla thwisi pai ke boni bagi ngesu law ni bagi जों thwikha kerong ni bagi जों thwikha ain ni bagi जों thwikha Bible sawo Jesus Christ sawo nirok pori ni mana Matthew chapter 5 verse 17 no sawo ang kerong no sokomoni bagi phayo hni tawang sok ang kerong no sokomoni bagi phaya piaba kerong no khlaibayoni kerong go tongmano khlaibayoni bagi jang khayo phayo hni so Jesus Christ bo kathar borok bo जों hai borok ya hani bagi bo kerong samotui no bo tonglang mana piaba borok muri so sung tongmaya getabo apostle Paul ni mote जों thwikha Kristoni bisingtui Kristo no poito khlaimane no जों thwikha Kristo thwikha ani bagai mane no angbo Kristo bi baksa thwikha inge जों tabok kerong chini busai ni tani जों kthui ge kerong busai जों buhi kthui no mungsa bo dage maliya mane samungo bo dage phane samungo nangli ge tabok जों kerong ni bagai kthui jepro जों jisu no poito khlaikha जों kthui piaba jepro jisu थाङै बासाखा जों थाङै बासाखा गेताबो जों केताल बरक ओंखा हानि बागै जों ताबो जिसु ख्रिस्ट बाय जों कायजाखा जों ते खरकसानि बुहि ओंखा थैयै थाङै बासावै जों ते खरकसानि उ आगेनि लिया हानि बागैनो गालासियान चैप्टर 2 verse 19 by 21 दो परिनायखौ लुबनाय आं परिनायानो अरहायनि सावो केरंनि कक होनके आं बा कथैसे kaitoni bagai kethang tongna teuike ang kerong bai buthar jaka ni oro polsao ang kerong na bagai kethui singkha kristoni kruso ang bobai baksa buthar jaka hake o kethang tongmani ang abo angya abo ani bisingo tongnai kristose tabo ang thangai tongmani abo kaitoni sajlano poito khlaiwi tongma baise ang thangai tongo bo ano hamjagai ani bagai bo sakna ruka ni tabok जों kerong ni bagai kethui nge जिसु ख्रिस्टनि बिसिंतिसे जों कथांगो गेताव थाङै तंमानि बो ख्रिस्टनि बागैसे निजो बो गोसो केरंनि थैख्या जिसु ख्रिस्ट न पयतो खलायखा माने न जों जिसु केरंनि थैयै जिसु ख्रिस्ट बाक्सा थैख्या गे बासाखा गेताव जों कताल बाय चिनि बुसाय कताल मा बाय जों ओ बुसाय कताल बंखा kerong haya dage nai bongka hamjak nai bongka khariok nai gechungno bok khaidi hi dage ya of course khaidi hi sawo haipano nung hajak ma baisi khaidi
hey nung musu ma khainai khayang ke ma theinai bo haye bo ke hamjagui se khairo जों tabuk जों जेफोराव जों बोसारक न हाजाक माबाय जों बोनो माइरक संसारो हाजाक माबाय हाइब्ला जे नांमानि पाइरो तब आपसा क्लिरक न हाजाक माबाय रिबाय दुलु अमो खायो पदरे पद जत्न खायो अमहाय हाजाक माबाय अमहायनो आगे के जों kerongni बोहै दंफ्रो kerong बाय दागे जागो खायाके seprak jaknai ओंके जों माने किरिबै मा खायो पियाबा ताबोके हाजाक माबाय अमनो जुदा काइतनो मान माने गोबै के माननाय र रोम चैप्टर 6 verse 4 हायनि साव और साव जों साजाक आफानि फानबाय ख्रिस्ट गोथैनि मोथांजागै तिसा जाकमा भाय न जों बो आबो हाय तंमों कताल तंगै मानना तैखे बाप्तिस्मा ओंगै ख्रिस्ट बाय बाक्सा थैयै बबाय बाक्सा फबजाखा जों जिसुनो पयतो खालायमानो न बय बाक्सा थैखा फबजाखा गे बो बासाफ्रके जों बो बासाखा जों माने जों कताल ओंखा माने रोमान चैप्टर 10 verse 4 साव हायनि साव पयतो खालायनाय जतनो काइतर बाय काहाम हनै रमजाकना तैखे ख्रिस्ट kerong no samang nangya खालायै रोफायखा kerong ख्रिस्ट बिसिमो जों तंखामानो kerong samang nangliया kerong जिनि जोंनो माने जोंनो एप्लाइ इंलिया जिनि जोंनो मोनसे खालायमालिया Colossians chapter 2 verse 14 और वहायनि साव जिनि मंगै सैबै नारक माने लाकायनो बत तानै रोखा खालायथाय हनै kerong tongmani abono bo tanei रोखा bo abono cruso kanta bui kibiwi rusukha chini rothai lakai no bo tanei रोखा खालायथाय हनै kerong tongmano bo hui रोखा kibi रोखा tanei रोखा cruso kanta bui kibiwi rusukha niso kitabo je kerong bo tongmani abo nangmani no hui रोखा Kristo Calvary Cross thui je kerong o tongmani bo khlai no bo hui रोखा hani bagi tabo kerong sini thani bo demand khlaimaliya tamani male ang boni bagi kethei ta kethei no samang tangdi nei nang dagi mani bale ta ogon ni bagi ang kethei ge nang anu dagi pan ang mungsa si samang mo subliya nang ano kez khlaimali nin dagi mung ang nisna maliya kerong ni bagi sing theicha bahai ke sing kerong ni bagi theicha Bible o sawo Jisu Kristo cruso theimabai te जों bono poito khlaimabai hani bagai pila Peter chapter 2 verse 24 sawo governor rokni kok khanadi borok samung hamya khlainai rokno yagol suna bagai pia samung kaham khlainai rokno kaham hanna bagai se bugra kotor bai rohor jako omon chaliana English ka hene sawo who himself bore our sin his own body on the tree that we have died sins might live for righteousness oro bahai ke जों kerong ni kethei engkha homale Kristo boni sakno romabai sumsoni bagai boni sakno romabai bo Calvary cruso bo thimabai haini samani koksi second 1 Peter chapter 2 verse 24 okay Hebrew chapter 10 verse 10 obasawo kaitoni muchung tei Jisu Kristo samang khlaima bagai bo waisabai no sakno romabai chini bebak ni sumsok sujaka bo thimabai chini sumso sujaka bo sacrifice bo sakno romabai जों tabo boni sakno romabai जों kerongni bagi kethei bo thima haino Jisu Kristo thima haino
जों केरंनि बागै गोथै बनि थै साख्लायमाबाय ब थैमाबाय tabok जों tabok temani bagै kerongni bagै जोंनो थै रखा kerongni bagै जोंनो बुथारमानि ओंखा ख्रिस्ट' बाय गायजागनानै ख्रिस्ट' बाय गायजागै बुथाय थायनानै हानि bagै जों kerongni जिसु ख्रिस्ट' जोंनो kerongni बुथारखा माने kerongni bagै जोंनो थै रखा जाहाथे kerong जोंनो samung kerong boni dagemung ba bono kerong tabok जोंनो मोनसानो bo samung सुग्रै मालिया माने जों बनि bagै गोथै हानि bagैनो जिसु ख्रिस्ट' जोंनो थै फैदि tabok verse 4 by 5 ना परिवानो जों हानि हाकिबो थांलाय फैसिनाय Roman chapter 7 verse 4 by 5 ani takurok norok bo abo khaino norok thuyui kerong by kaglaikha tamni hunke Kristoni busago norok bo khobjago जों जिसुनो पयट' खालायमानोनो जों जिसुनि बुसाग फैदे ओंखाय जों जिसु थैखामानोनो जोंबो थैखा थैखामानोनो जों केरंबाय काखा ताबक हायनाय परिफिनाय ताबक नरक थैनि मोथांगै किसा जाकनाय आ बरकनि ओंखा जोंनो कायतनि सामंगो नांना बागै bo मोथांगै तिसा जाखा जों sakni musung tui tongै फाइफ्रु kerong tongma bai sungsok khlaina musung maro chini bisingo tongo hake जों samung khlaimani abo theinani lama se tamo tano जों sakni musung tui age tong haibano sabo जों tabo ketal engkha tabo जोंनो बुथार जोंनो kerong ni aroni sekakmani engkha bobai kaijaknani माने तमाने पल कायजाकमानि कक्सा रो माने बुखै बुसाय हिंके बरंनि रिलेशनशिप तमा जत्तनि साय तमाकु तमानाय जत्तनि साय तमानाय इंटिमेट कुक नगस हानि बागै ब बुखै बुसाय बाय बुजोगै ब साव अबो बुखै बुसाय नो साय मामा साय बुसाय बुखै नो साय मास ते स्वास सामानाय तंकुबा बेककरि माने बेलेक क्लोज गोसों अमहायनो जिसु बाय ताबो जों थांसा ओंखा गेतमानि बागै ताबो जों जिसु बाय थांसा ओंखा तमानि बागै जिसु बाय जों कायजाखा बंखा बनो मनानि बागै बनो बनि सामं खालायमानि बागै बनो मनानि बागै इयाखेबा सेबा खालायमानि बागै सार्भ खालायमानि बागै जों जोंनि आगेनि बुसाय kerong bobai जोंनि रिलेशनशिप बाहाय samung खालायमानि आगेनि बुसाय बाय जों रिलेशनशिप का किरिवै जेफ्राव मा दं खालायाखै बुबुजांनाय सादकजागनाय मरके सकनाय नों अमाय खालायमायाखै मरके सकनाय हायब्ला तब केरंगो सावा तमा borok tabu tadi जों मसिनि kerong सिबले मराय तागिता सुरिदि borok tabu tadi sinal suta tangdi फियाबा जों बाइबल नुगो तै नों बुइनो नाइस्रे खांके निन ताकुनो नाइस्रे खांके नों borok बुथारमानि नखलायो angke beri khorok sana nugui kisa juda ke naisi khangke bo luk jangmani nklayo geseng kerong no rakhogi meya khlai meya haibana kiri tudui no jeng ma khlayo tamane wa khlai angke bujak nai buthar jak nai geseng kisi khlai meya chulil bo lama siro ya bahike khlai nai okay chini halok kerong bai angka belai kana kiri sengsa jepono jeng kiri wi matong teman male kerong sau khlai di khlai angke mazra manai haisi khlai mai angke mazra manai haile khlai si mai teman le khlai ma wani lama si punu ya phanduro ya jepono sanai mang tongo khlai di phiaba tabo ketal bai
ketal besai Jisu Kristo bo bai sini halo sini relationship bahaibo o relationship ka hanjak mani bai khariok mani je propono chungno hanjago chungno khariok okay nang khaimiya ba ang khaisinai okay nang wana wana nangya ang khaini kya haideba Jisu Kristo nirok kalbar nirok thus thangmaniya chukna hawo nirok khaimiya ani bagai ang kalbar cross thuisinai nirok ni bagai ang thwikha nirok just ano o ang thimano bisasadi asukse okay khariok ma bai hanjak ma bai bo chungno phan roi dong okay je bono hanjak manai bo phan mana buma bufa jese kosto gerei bikra pana besano charo nije chai pana charo toni bagai hanjak mani bagai nije pore mai pana pore ro nije ma chung ya pana chung ro besano toni bagai hanjak mani bagai bagai oma haina Kristo sungno hanjak okay Kristo bai sini halok ungka hanjak mani agini besai haya geseng agi ke Kristo no maya Kristo no kubui maya ke borok ro kiriwi ne kiriwi jepron kiriwi tong ang moi khaya ke kai to ano nakaya de nglang no ano buz de thunglang no ke omo hai no kabang ma Kristan ni tongui tongnai robu omo hai kene kiriwi tong piaba Bible saja niro ta wana sidi niro bagi ang Calvary cross thika sumsok paire wi ro kha tabo omono ukok no poito kaise siklai sidi nisa hai pana kabang ma borok hai ni so no nung sumsok klaipi kan ke nung ma thui pinai obo nung kerong bai khaja khono hangke tini sumsok tong kri bebang no bo sui ro kha tabo ang kaha ke tong sinai te mani bagai ang Kristo no hanjak mani tabo rondi besa buma bu phano hanjak mani bagai ang bui bai yaksi sulja ya ke tong sinai te mani le ang haya tong mung tong kha ke ani ama baba bui honai yaksi sulnai ani ma babuni mukhang nosto ongnai mone mole ang ma babuno hanjak mani bagai ke omo haise Kristo ni bagai khlai mani relationship jemone mole जों bono tabuk Kristo no tabuk ani besai ketal bono ang seba khlainai ang monai temone le ang bono hanjago bono kirima ya hanjak man lo kerong nge keba kerong je propro chaya no nai tu omo chaya tawrondi mai moya kho mui thokya mui songkapra bahai podrepo nge se pon nang thikisi sungmaya kisa je kapana tongnai do kisano gurung nge kerong le perfect ba nang hai perfect kisi ma sungnai haisi hai pura nang perfect kisi sungmaya nge tabok Jisu Kristo ke omo haye boke tama chini song kisa kabang man nang yano bo nang yano kholoi mane chayano kholoi ro nai thukloi ro nai obohai boni kaha bai bo kholoi ro nai song nang yake song bului o nang hable जोंनो फारो खलाइदि आं तंगो खलाइदि आं नोंनो लगे रनाय खलाइदि केरं के माया केसे खलाइदि सिदो नों बाइके खलाइ आं सिया हायबोनो आं नायमा हायके से मा खलाइनाय हायसे नगे जों kerong bai kak mani ka Jisu Kristo bai kaijak mani nge Jisu Kristo bai kaijak mani ka bono seba khlaidani number 1 nge number 2 ke boni bagai buthai thayoni mane bono buthai rowani tabuk borok kaijak khangke buhai besama babla buthai nge omahaina जों Jisu Kristo bai kaijak mani ka buthai tabo o buthai tam buthai engka borok no Kristo ni thani tawo mani tabo John chapter 15 no जों nugu 3 to 7 pori ni khangke ang bai kephawi tongdi anggur bufang
anggur bedek bupai bai nangya bo butai thaimeya omahaina nirok bo ang bai nangai tongya ke butai thaimeya go o butai temani ko o butai ka जों buino Kristoni thani to mani जों butai thayani bagise bo bai जों kaijau tabo bomo hai butai jini Kristo jini thani nai जोंनो bomo hai butai nai of course there are kabangma butai tongo tabo grodi number 1 jini tongmung ni butai ke Kristo buino kotma kaham tobo wi Kristo ni thani tobo mani butai omo hai pai जों kisi sa wan so kai bol pilangka jini tongmung ni butai tongmung mane no जोंनो bo slai jakthung ni ne nirok Galatians chapter 5 verse 22 by 23 pori ne ke nuknai aro 9ta polani butai tong aro 9ta polani butai tabo hamjakma tongthokma khaksangma te soimani te khariokma kaha faithfulness ngate kachang sak soimani to omai ke 9ta tong ge aro जों kerongni bohoi ngai tongpro जों tomanai जों buino khairok maya khairok mawani yakaba soi tongmanani jini duty jini samung khaipro belekana kosto tabok nung buino haino khairok mane tomanai Jisu Kristo khairok mai ke जों khairok mai sungsani khairok mun of course ge जों butai thaimeya kahani butai thaimeya piaba जों jepro Jisu Kristo ni bohoi engkha apro जों tomanai sini slaijak mani tong जों tomanai जोंनो naisremnanibo hajagoni chengha kosto tekto mungsa kripana जों khaksamo tongna ha soimawabo soilaha buinobo khayok malaha ge sak no tomanai control bu khaimalaha toma bui control khaimia tomamba tabuk जों nugu kaija giawino bरै jerai tonglailaha thangsa tonglailaha thangsa thui tonglailaha Kristan rok bo mahai kabang mana kaija gwano te naising malia yaba Kristo obuthai nayo niro soi tongdi sak no soi tongdi control khlaidi self control ge omono जों tomanai puila sakang omohai buthai no bo nayo mane tin tongmung slaijak thung ge Galatians chapter 5 verse 22 23 aro 9ta buthai polani buthai ge number 2 onke kotma kaham ni buthai mane जों buino kotma kaham pire boni thani tobo wani obo bonai chini जों bobai Kristo bai kaijak mani engkha buino Kristoni hawo toipheiwani जों kotma kaham pire borno Kristoni thani toipheiwani niro Colossians chapter 1 verse 6 of porini mana aro bo omahai kok tongo aibano jora kri bang porlia gete kaisa buthai engke bo mahai buthai samung ni buthai tabo poitok samung kri poitok thui omahai ne gese जोंनो samung haino bukuk baisimi ang poito ohai abo जों samung jini thani samung nayo samung kaha Colossians chapter 1 verse 10 ang porichino hake subrai naima hai norok tongui mannai tamok khlaike bo hamjak abo mang khlaiwi tongui mannai beba kisimni samung kahamni bisingtui norok buthai kabang thainai pia kaitoni koknosi ruruknai
anyway English by kaya hai ni sao kok bro by kisa busi holia being fruit in every good work and increasing in the knowledge of God जों बुथाय थाय दंनाय गायदनो बुथै बुसिरि रोखनाय जों kerongni बुखै ओंगै दंफ्रो जों काहा सामों खालायमैया मानो होनबालाय सिनि जे पजा दंमानि ओ पजा न सिसों पाइया गते कैसे पजा बाहाय के रुजुसिनाय फिया जिसु ख्रिस्टले सिनि पजा न रुजुजा हानि बागै जों काहा खालायबनि जों वान सगै मानो काहा खालायमानो ताबो जों काहा खालायमानो गते कैसा ओंके जों बनो बुखुबाय खाबाय जों बनो लबै मानो आगे के बुखुबाय सिमे लबो सुब्राय हायफोनो बोखा ओंके हासा फियाबा ताबो ओंके जों बोखाबायबो बनो लबै मानो हानि बागै हिब्रु chapter 13 verse 15 साव हाके फायदि जों जिसुनि बिसिंतै राथार मं हायके कायतनो लबमां तंलायानो आबो ओंखा बिनि मुंनो बुखुबाय गसिमानि आबोसे जेप्रो जों kerongni तलावो जों जेप्रोनो तमानाय बोखा तंथगिया के कमप्लेन खालायो कमप्लेन माने तमाबो गायद नोंले आनो तमा हाय खायला तमाने आंले बैसे जुदा अंलां तमाने हाय अंलां कष्ट टेक तप्रो आंले तमाने कष्ट माला तमा माने गोबां मा पद्रे पद कमप्लेन पियाबा जिसु ख्रिस्ट नि खारियक मा माने परे बनि बनो जों जिसु ख्रिस्ट बाय जों गायजाक माने यागुलंके जों बनो यासागिनाव अबबा आनो आनि सुजुग सिबले खायोनि नैसे अमाय के जों नाव के हायनि साव जों जुदा जों कताल ओंखा गफाय हायनि हाय जों किफिल थांलाय फैसनाय verse 6 ang porisnay Roman chapter 7 verse 6 haybano tabuk chung kerongni yakni yokjak tamni hunke salsa chung khawi tongjak mani tabuk chung thuyui abobai kaglaikha chung tabuk kaitoni samung khlaimani abo suijak kerongno rakhok nani a lama kachamya abo pholani lama katalse okay tabuk chung tamangka age ke ang musma khlainai omahay tabo ke sengtuma mane Kristo bai kaijak mani porengke yagulongke ang khlaimani musung age ke musma khlainai jur ke khlai rozak mane khlaiang ke butar jaknai nge tabo ke ang khlaimani musung geneng naini di pherlai mani omono kabang ma borok tabo gohaina musma khlainai ang khlaiang ke kaitole nesna kalia abo ke borok wangsok bele piaba omuya tamane neng kerong bai tabu khajak piaba chungno kerong ni phiogi rokha Kristo getabo chung ang khayone musung tamani bagai bo ani bagai khlaika ang tabo ang boni bagai khayone musung o bukhawo phai getabo ni rok wangsok ni bukhawo phai tu tong chung tama chung kerong ni phiok jakha जों आगे के kerong bai khajagui tongmani tabo phiok jakha getabo जों Kristono जों khatungui khabai khukbai जों bono lobui mano hani bagino bible sawo kaitole pholase kaitono surinani hinke bono kobui bai phola baise ma suri thai nisa ke omono neng phola kobui bai phola bai surinani ke neng phiokja ngani nangnai kerongni phiokja kerong bai khajang ke neng bai ke mono suri manaiba bukhabai tamonle nini neng tepro chung samahai neng buini bukhai khosi nge tei khorok sane bukhai bai ke ingi manaiba ingi mai hereba okay 2 Corinthians chapter 5 verse 17 no sawo chung tabok katal
जोंनो कताल खलायखा आगे कचाम पाई तब कताल ओंखा नै 2 Corinthians chapter 5 verse 17 tabok जों आगे के आं मस मा खलायनाय खलायो आंके आं माजरा बेरजागनाय फिया बताबो अंके आं खायवनि मुसुंगु खातुंगु इसे तंथगु इसे आं खलायनाय आं खायवनि मुसुंगु बैता खायदों पण आं खलायवनि मुसुंगु आगे के आं खायवनि मुसुंगु यापस मा खलायनाय नैहे अमनो जों ताबो kerongni yokha kerongni phiokjaka जों ताबो kerongni bisinguya kerong bai khajagलिया kerongni phataro जे ताबो जों खायरियक मावोसे के जों गायदनो खातुंगुइ तंथगुइ हाजागुइ जों खालाय केनरो बुजिबाय खाना दिनैनि जे वानसकलाय माने जों आगे kerongni बोहै फियाबा बनो जों सेटिसफाइ खालायमैया बनि मुसुं माने बनि नाय माने न जों खालायमैया bon naima tui bon naima haike जों खालायमैया फियाबा ताबो ख्रिस्ट जोंनो हाजागै bo जोंनो माने बनि बोहै स्नाखा बंके खायक माबाय हाजाग माबाय निरक आं तंगु निरक खालायमैया फा मंसांगिया अमहाय हाजागनाय बोसाय ख्रिस्टं हाजागनाय बोसाय के जों खातुं माबाय तंथाव माबाय बनो जों बता खालायदि ओमफ्राय जों ताबो खालायवनि मुसुं के आसक नं सिदं तिनि जतन हामबाय गायतर जतन बनि हामजाक माबाय